Tere, mina olen Kristjan, siin on Karmela. Tere, mina olen Marika ja siin on Mattias. Tahame jagada ühte ideed, mille mõte sai alguse eelmisel aastal, aga teostame siis sellel aastal. Nimelt meil endal on aias kasvamas 8 õunapuud, mis kandsid päris hoolega vilja. Ja kahjuks olime sunnitud osad õunad ära viskama, sest lihtsalt ei jõudnud ära tarbida, kuigi tegime õunamoosi ja õunamahla ja jagasime ka, kellele oskasime. Aga ikkagi jäi nii palju õunu üle ja ma arvan, et me ei ole ainukesed, kellel see probleem iga aasta on. Ja eelmisel aastal tuli mulle külla sõbranna, tervitan Merlet, kes võttis kaasa kotitäite 5 õunu ja 5 Lasnamäele ühele neljalapselisele perele. Ja ema oli nii rõõmus ja õnnelik pereema seal, kes siis keetis lastele moosi ja lapsed sõid ja olid väga tänulikud. Ja siis seda enam nagu mõtlesin, et nii kahju neid õunu ära visata, kui samas on Tallinnas korterites elavad lapsed, kellel ei ole neid õunu. Ja nii sündiski mõte teha sellised peatused Tallinnasse, õunastop peatused, kus saavad siis õunu võtta need, kellel pole, ja õunu viia need, kellel on. Aga lisaks veel saime endale kampa Omniva, kes aitab ka õunu transportida nendest aedadest, kus siis õunu väga palju üle jääb. Ja selle idee käivitamiseks ja teostamiseks vajamegi teie abi, et ehitada üles need peatused. Ja ma usun, et see on selline jätkusuutlik projekt, et ka järgmisel aastal samamoodi saaks need õunastop peatused olla just nendes kohtades, kus õunasööjaid oleks. Ja siukest jagamist, õunte jagamist nagu on olnud kogu aeg. Nii palju kui mina tean, siis pannakse tänavate äärde ka kastidega, igaüks, kes tahab, siis saab õunu võtta, aga Tallinnas on seda nagu pisut keerulisem teha, et sinna niimoodi viia, siis üks võimalus ongi õunastopi kaudu seda teha. Karmela, sulle meeldivad õunad? Jaa, väga. Kas meil jäi eelmine aasta õun oli nii palju? Me ei jaksa neid ära süüa, on ju? Need kasvavad ju uuesti. Terve talvi juhul. Saime õunamahla juua ja moosi süüa. Aga mis sa, Mattias, arvad? On hea mõte, et need õunad, mis meil üle jäävad, viime nendele lastele, kelle õunu ei ole? On. On hea mõte. Aga lehvitame ka kõigile. Head aega! Aitäh, head aega! Tšau!